Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Good morning, everybody. Canggih banget lo. Apaan? Good morning. Ih. Makan tempe sama tahu aja pakai good morning. Abang nggak tahu, Bang. Apa? Kecil-kecil begini udah keturunan Jerman aja, Bang. Ah. Jerman luar negeri. Bukan. Jerman apa? Ngajarin Bapak preman. Eh, sampang simping. Abis kudang di atas lampe. Siapa itu di samping? Rombongan orang ganteng udah pada sampai. Waduh. Rombongan orang ganteng udah pada sampai. Abang nggak lihat nih, tuan raja mirip Jeffrey Nicole. Mirip Jeffrey. Kalau lu tukang jengkol. Eh, rumah gedong, rumah Belanda, pagar kawat dikira besi. Ini rombongan dari mana, mau kemana? Masuk acara sini kudu permisi. Jadi masuk acara sini kudu permisi. Masuk acara sini kudu permisi. Eh bang, umpama ibu sebuah keramat. Ah. Abang kalau ngomong jangan nyakitin hati. Maksudnya? Ayo datang segala hormat, mau diterima dengan senang hati. Mau diterima dengan senang hati katanya. Eh, ntar dulu. Lu kemari pengen ngapain? Mau Ngapain? Mau ngapain nih? Ya. Ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Heeh. Kalau bukan acara dahsyat yang di dalam, gak mungkin es rombongan datang sampai kemari. Berarti kepengen masuk. Iya bang, Eh, kan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Artinya? Nih, gua jadi palang pintu nggak ngizinin lu masuk sebelum lu penuhi dulu persyaratannya. Oh, jadi kudu pakai syarat. Ya, syarat. Eh bang, beli kain di Tanjung Barat, bikin celana tolong jahitin. Kalau abang mintain syarat, syarat apa itu rutin? Eh, kepiting mencapit kerang, kerang dicapit di lubang batu. Lu pasang kuping biar terang. Nih, lu hadepin gua jawara palang pintu. Oh, lu bang, Gua jawaranya. Eh, baju hitam, celana hitam, dijahit kudu pakai benang. Kalau emang jago berantem, kita buktiin siapa yang bakal menang. Emang pakai cat warna hitam-hitam. Apa? Sama pecat ya kita berantem. Gua ngajakin. Siap. Kalau lu bisa ngalahin gua, lu boleh masuk. Ayo Nip, ayo Nip, bisa Nip. Eh, Apa? Turun. Aduh. Si kecil berani. Lu ayo. Ayo bisa bang, ayo, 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 ayo. Ayo, ayo, Nip, ayo, Nip. Hei, hei. Tendang. Wah, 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 wah. Wah. Wah, ah. Udah. Kau coba ngalahin aku. Iya, jangan. Jangan, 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 nah. Ini mohon maaf sebenarnya ini acara mau lamaran apa ini, kenapa tukang ketoprak datang nih? Eh bang, Saya bukan wali, saya jualan ini roti buaya. Jualan juga. Berhubung Aye udah kalah, Aye mau ngucapin Mangge bukan sembarang mangge. Apa? Mangge kue ini tolong petikin. Artinya? Aye bangge emang bukan sembarang bangge. Emang tamu yang begini yang kita arep-arepin. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Keren Wah, banget. Hanif keren banget. Kak. Hah? Udah mulai ternyata kak. Iya nih, waduh. Ya Allah, waduh. salam hangat terdahsyat untuk seluruh keluarga Indonesia. Semangat berantem dulu lah, warga. Kita udah boleh masuk berarti. Dan Tadi juga udah Ramlan. dibuka openingnya keren banget, ada pencak silat, ada Ada Anip pantun-pantunan tadi ya. tuh, ha-ha. Tahu banget ya. Tradisi palang pintu ini memang digunakan biasanya untuk melamar ya. Jadi Iya. kayak misalnya calon mempelai pria sama wanita ketemu, itu mereka harus palang pintu dulu. Ah, explanation. Tristan, this one is ondel-ondel. Do you know ondel-ondel? I don't know ondel-ondel. Nah, itu namanya ondel-ondel tuh. Yes. Halo, nah. Dan ini kayaknya pertama kali ini kita lihat pasangan ini ada di layar kaca. Iya, pertama kali lagi. Itu cuma di dahsyat. Yuk, kita masuk. Let's enter the Ayo, studio. ayo, ayo, let's go. Wah, seru banget. Hi, how are you? How are you? Oh, Baik, good, baik. Wah. Hey, hey, hey. Ah, rombongan palang pintu kita. Seru banget ya. So, you are officially engaged ya? Ini kan berarti lamaran sebenarnya nih ya. Kayak untuk pasangan yang sudah siap untuk menikah gitu. Tradisi Betawi, cakep Betul. banget ya. Iya. Oh, keren dong. Eh, ini apa kabar nih? Woi, Cakep sehat banget ya? tadi tuh. Wah. Jago banget, umurnya baru 6 tahun Kak Indra. Hanif 6 tahun? Oh, udah pintar banget tuh. Oh, tadi berantem-berantem gitu. Sakit nggak badannya? Agak kuat ya. Tunjukin ototnya dong. Tunjukin. Pantun buat Dahsyat ada katanya. Pantun buat Dahsyat. Oh, mau kasih pantun buat Dahsyat? Iya. Boleh dong, Hanif. Silakan. Mancing ikan dapat gurame. Mancingnya jauh di danau Seto. Kita adain rame-rame. Dahsyat jadi nomor 1. Luar biasa. Banget. Dan juga pemain musik kita dong ada di sini semuanya nih. Halo. Halo. Siapa yang boleh kita ajak ngobrol? Siapa yang boleh kita ajak ngobrol? Halo, Del, Del. Oh, oke. Kak, kita ngobrol dulu di sini yuk. Siapa nih mewakili kelompoknya? Perwakilan sini, Abang. Ah, oke. Bang, Bang, maju, Bang. Boleh kenalin dulu nih dari grup apa, Bang? Dari Sanggar Betawi Babe Hanif. Wih, ini keren. Jadi biasanya Abang emang ngiringin kalau untuk acara-acara kayak palang pintu gitu, Palang pintu, acara hajatan, pernikahan, sunatan. Oh, sunatan juga bisa, Bang. Sunatan bisa. Emang Umi udah sunat? Bisa ulang tahun. Bisa ulang tahun. Bisa, semua bisa. Surprise ulang tahun bisa. Bisa. Seru. Ini seru banget. Tapi Bang, pernah nggak ada artis yang mau diiringin sama Abang? Pernah. Siapa? Oh, banyak sih. Banyak. Kemarin. Sebut Penyanyi salah dangdut satu kemarin. dong. Feni Nur kemarin. Surprise ulang tahun dia. Keren. Ya udah, nanti kita surprisein ya pakai ini. Boleh, Boleh ya? boleh. Bang, sukses terus ya, Bang, ya. Terima kasih ya, banyak. Bang. Mau salam-salam buat siapa, Bang? Eh, mau pantun aja. Mau pantun Boleh boleh. langsung. Buaya mencari makan melata di waktu pagi. Cakep. Budaya harus kita lestarikan. Kalau bukan kita, siapa lagi? Makasih ya, Bang, ya. Silakan. Betawi Boleh. Pride. Nah, Hanif ini bakatnya palang pintu ya. Latihan dari umur berapa? 4. 4. 4 hari? Dari 4 hari? Dari 4 tahun. Oh, 4 tahun. 4 tahun. Oh, dari Sekarang 4 tahun. umur berapa emang, sekarang umur berapa? Oh, udah 6 tahun. Tahu, lucu banget ya lah ya. Gemes Kok banget. bisa apal-apal gitu sih? Disuruh babe. Wih. Diajarin babe. Iya. Belajar budaya ya. Dikasih jajan nggak sama babenya? Hah? Dikasih jajan? Dikasih. Oh. Ada dong. Mantep nih. Kita lihat hari ini di Dahsyat ini banyak banget yang berbakat, dan bicara soal bakat nih, ada lagi satu orang penyanyi yang awalnya dancer dari masih segini. Oh, nggak kecil amat. Kecil amat, itu Jauh. pohon bonsai, Siapa itu sih, pohon Kak? bonsai, Pak. Kita langsung undang aja kali ya. Ini dia Sandrina. Anget-anget makan bakso Malang. Cakep. Kakak cantik banget, boleh nggak dibawa pulang? Main di take away aja cewek. Gue aja. Take away. Jadi ayam ini. Bisa aja, berdua lubang koyo. Oke. Ada pantun lagi nggak? Makan kue bolu, paling enak rasa tape. Cakep. Abang mulu emang nggak capek? Oke, satu dari Umi. Ke Jakarta, ke Bekasi. Cakep. Terima kasih. Oke, terima kasih banget ya, Bang. Terima kasih udah tampil di Dahsyat ya. Sehat selalu ya. Salim dulu, salim. Hanif mau salam sama siapa yang di rumah? Boleh salam sama siapa? Teman-teman sama Mama, mama, sama mama boleh. Mau salam sama siapa, Hanif? Buat teman-teman, anak buaya mencari makan, pergi melata di waktu pagi. Seni budaya harus kita lestarikan. Kalau bukan kita, siapa lagi? Terima kasih banyak ya, Hanif. Pantun, Terima kasih banyak. Ondel-ondel terima kasih ya. Oke, silakan. Makasih ya, ganteng. Makasih. Bentar deh. Nih, Bang.